بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Muhtaram samiin, aziyar topik óilde ilm hásil goríbar cót hon hon jinísor kéyal raká foribó. Ekkán hotá añárattún zehénot raká foribó de ki, añára ze elomman hásil gorír, yián ki forze ain ilm náki forze kifaya ilm? Añárattún har hálotor mazé forze ain elmore mukoddam gorá foribó, forze ain elmore age cíka foribó. Zodi añára forze kefaya cíkite cíkite forze ain elmore zodi bad di félai de óile, Allar hañsé añárattún juabdihi gorá foribó. Ilm hásil goríbar cót hás gorí ze jinísor mikká kéyal raká fore, ér bútore ek nombor óilde eklas, niyotore háles gorón. Wajá óilde Allaré razi goríbar niyote ilm hásil goronnán ek kisim ebadot. Ar ebadot kobul óbolla bóli corto óilde eklas. Zodi elóm hásil gorattún añárar moksód duniyabi makased hásil goronnán ódde óile, duniyair mazé kissú yiánor mofad ar makased fura óileyo akérator mazé ei elómor honó bodola añára nofaiyúm. Bolke ei elómor zoriya añára azabor mustahik óiyum. Dui nombor kisim óilde dua. Añárattún elóm hásil goríbar fúañti fúañti duaré lagatar gorát táa foribó. Kiyólla hoilé, ilm yián ekkán Allah subhanahu wa taalar hás neemot. Yián Allah subhanahu wa taala zalloi bálair erada goré, íbaré bokcíc goré de. Etólla añárattún Allar hañsé dua gorá foribó, zeéne añára e elóm yián loiyóre Allaré siní fari, e elóm yián loiyóre hók bataloré siní fari, e elóm yián loiyóre añára Allar hañsé mukorrob bonit fari. Yiánolla añára e duagún forit fari, اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Endilla aró zoto dua asé, رب زدني علما, e duaín añárattún fora foribó. Tin nombor mazé óilde taqwa dua, hóciyot. Ilm hásil goríbar cót kolobor mazé zodi taqwa táke de óile, Allah subhanahu wa taala e taqwar zoriya íbar ilmor mosala ókkol, muckil muckil mosala ókkol asan gorí dibó, muckil muckil mosala ókkol hól gorí dibó. Ziyán Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Ze Allaré dhoraibó, ze taqwa ektiyar goríbou, íballa bóliyore íbar hamoré asan gorí dibó. Sair nombor mazé óilde háram rizikottún forhéz gorón. Wajá óilde elóm yián ekkán córafot wala jinis. Ei córafot wala jinis yiánoré hefazot gorá, ei córafot wala jinis yiánoré háram jinis háiyore, háram háiyore hefazot gorannán mumkin noó. Hás goríyore zará furá dinoré hefazot goríbolla bóliyore elóm hásil gorér, ítaralla bóliyore háram rizikottún basi tákonnán entahái zoruri. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye de, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Ze jisim háram háiyore boro óiye, e jisim yián jonnotor mazé dakól ói nofaribó, yaáni íba jonnotor mazé zai nofaribó. Fañs nomboror mazé óilde tawadu ektiyar gorón. Ilm hásil goríbar fúañti fúañti añárattún tawaduré ektiyar gorá foribó. Ekzon manúic zoto bicí elóm hásil goré, fítiri babe íbattún fohór ar tokobbur aibár ehtemal asé. Etólla foittó zonottún ilm hásil goríbar fúañti fúañti fohór ar tokobbur aibár ze rasta ókkol asé, ínoré bondó gorí diyóre nizor bútore tawazu aníbolla, nize tawazu ektiyar goríbolla bóliyore kucíc gorá foribó. Ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye, من تواضع لله رفعه الله ومن تكبر وضعه الله. Ze Allalla bóliyore tawadu goríbo, Allah íbar dorojaré bolondó gorí dibó. Ar ze tokobburi goríbo, fohór goríbo, Allah subhanahu wa taala íbar dorojaré nisor mikká félai di félaibo. Ehón añára furá koumoré sámne rakí elómoré cosmá diyóre saidde óile, aksor manúic forze ain elómottún dure. Ziyánor zoriya kissú manúic dine Islamottún dure zargói, ar kissú manúic dine Islamoré sári di féler, ar kissú maincór dilor mazé dine Islam loiyóre cúkuk cúbahat ókkol faida ór. E hótornak mosala yiánoré hól goríbolla bóliyore añí elmi moidanor mazé zará asé, alem ar talibul ilm hozarat ókkolor hañsé dorhásto, añára taalim o taallumoré modarasár mazé munhásir nogoríyore, modarasáttun kissú cómoi bair goríyore, nizor fémilir mazé, nizor akarabor mazé, nizor somajor mazé dinor taalim torbiyotor silsila jari gorí. yían añárar ummotor zimmadari. Ar hár tobkar muslim bái boin ókkol zará elmi moidanor mazé nái, ítarar hañsé añár dorhást óilde, añára nizor nizor hamottún, nizor nizor mocguliyotottún kissú wokto bair goríyore añára alem ókkolor hañsé zaiyóre dini elóm ókkol hásil gorí, alem ókkol loiyóre bála taalluk gorí, alem ókkolore izzot ehteram gorí, hom az hom añára forze ain elómore hásil gorí. Yían añárar zimmadari. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñra zane de ítarattún fusár goró, zodi tuáñra no zanódde óile. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore nizor nizor zagattún nizor nizor zimmadari adai goríbolla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.